ma parmusik. Gondang di hami, asa masuk hami, anggi doli ni. Manang dohot do haha doli songon na baen. Angka na mora pujina boha do. Hami na mardongan tubu baen ma gondang panomunomuan di hami, masuk ma hami. Baen ma, sude ma hita masuk. Sude ma. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita pompar ni ompunta dongan Toga Manalu, ala nunga hubereng hami rap hamuna, sonari pe acara on, langsung i tu haha doli nami, hupasahat hami ma acara tu hamuna. Jadi mauliate ma. Loloan ma na pinarsangapan. Di bagasan tingki on anggi doli, i ma di parmonding ni halahi Ompu Jona boru on. Ro do hami haha dolim nuaeng dison. Na turut do hami berdukacita. Molo hami haha dolim sangat terharu do i ma di na moru bilangbilang ni paniaran ni Manalu. Marhite i hami pe antong tongtong ma martamiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pinompar ni Ompu Jona boru on, dilehon di hamuna parjolo hasadaon ni roha, dilehon di hamu benget ni roha, asa boi di angka ulaon na marulaon di pudian ni Ompu Jona on denggan dohot uli, asa anggiat pasupasu ni Debata marhitehite pasupasu ni hami dongan tubumuna, hulahulanta di bagasan sadari on tarjalo hamu di tongatongamuna ganup marsadasada. Molo pe di bagasan tingki on anggi doli, ro do hami molo pe tung sadia di panungkolan nami annon maradophon tu hamuna anggi doli nami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni partondionmuna. Songon i ma jo hata sian hami haha dolimuna tu hamuna anggi doli nami, mauliate. Jadi mauliate ma tutu di hamu haha doli nami. Do di hita hahipason sian bagasta be sahat tu pogu ni alaman ni na josser on. Jadi parjolo dohononku hata otik tu anakku Ama Jona si Josser, au i tor hudok do goar sidadatna i. Hara ma anggi anakku tinodohonmon songon rohami lambas. Apalagi angka na martinodohon on satahi saoloan. Unang hita masibuanbuanna masilugaluguna. Hansit do anggi tabo molo anak buha baju. Songon i parumaenku. Ingot hamu ma hata ni omakmuna on, ingkon pasangaponmuna tu torasmu, samartua ho. Jadi unang masibuan lenggutna, apalagi angka boru dohot hela. Jadi sehat ma hamuna sude, ala au nuaeng ndang ro bapatua di bagasan sahit. Tangiang masitangiang ma hita anggi. Tung manang na sadia pe annon tarjalanhon au tu hamu anakhonku. Pos ma rohamuna, unang nililani hepeng, molo hepeng songon ise do i. Ro, laho, laho, ro. I do. Alai dos ni roha i, i do na paling na borat. Alai molo di bagasan dos ni roha hamu, hamu angka anakku, parumaenku, borungku, angka helangku, salpuhon hamu sude, unang jujur hamuna sude manang songon dia angka hata on, songon porngis. Boha do rumang ni porngis? Nga tabereng be. Laho porngis on mamboan karupuk-karupuk on, ro porngis on sada, dibereng angkangna, dibereng anggina, dibereng itona, dibereng helana, dibereng sude. Disarak-sarak porngis on sahat tu tujuan. Masiallang di mana ma on, sodoran do hatangkon. Jadi songon i ma hamuna anakku, parumaenku, borungku, helangku. Dos ni roha do. Lak na mora i, anggo so adong dos ni roha, sursar do. Na pogos i, molo adong do dos ni roha, saut do. Aek godang, aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Jadi Songon na tarsurat i, ia si Maria ninna dipaihut hata i, jala pahusorhusor hamu di bagasan rohamuna angka anakku, angka parumaenku, angka hela, angka boru. Songon i angka pahompuhon. Molo dos roha ni hamu sude indung, dos do roha ni angka pahompuhon sude. Damang. Mauliate ma i Tuhan. Tu hamu nunga ro rimpa mangadopi bangke ni inanami on na jumolo dialap Tuhanta. Jala molo hubereng do haroromuna, berarti sisada lungun do nunga i hita dison. Binasa pe rinding hamu haroromuna nunga i dison. Jala diboan hamu nangkaning i ma hira panungkolon di partuat ni inanami on, mauliate ma di saluhutna, ndang na pola hami mangigil di angka na binoanmuna. Tung songon dia pe na pinatupanamuna i hahadoli, mauliate ma i di saluhutna. Nah, dung salpu annon acaramuna on hahadoli, tongtong do gumosa marpangidoan tu hamuna. Molo hami nunga dison pinompar ni inanami on, poso dope. So tung pintor mulak hamu hahadoli, urupi, ajari hamu hami, dongani hamu hami, songon dia annon partording ni ulaon on sampe tataruhon annon inanami on tu Ranggitgit. Jadi di saluhutna i sude mauliate ma sidohononku tu hamu. Tu jalo ma jo, ho ma jo manjalo. Baru angginta ma Ompu Gumara, jalo ma. Huida dison do inanta boru Nahampu sian Guru Binua, inang, jambarta nangkaning jambarmuna, gonting, oh. I ma inanta parkarejoan manang, oh iya, no, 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 no. Oke. Jadi boha, nga singkop be di hita sude kan? Tatorushon ma ulaonta. Di marsijalangan nama, hulala. Baen ma ende nangkinan i parmusik. Gondang na marsijalangan i, naeng marsijalangan ma hami. Laos disi ma dipasahat. Mauliate ma, tahe ma tingki tu borunami saluhutna. Asa bulus selesai sian hami angka tulang. Oke, hupasahat hami tingki mandok hata na uli sian sude borunami, boru Manalu, bere dohot ibeberenami. Ro hamu tuson. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu angka boru nami. Pungu do hami saluhutna boru ni Manalu se-Kabupaten Dairi. Las sian roha nami, amangboru. Jala i do las ni roha nami, rap boi hami pargellengmuna rap pungu. Mauliate. Jadi mandok hata ma sipasangapan, uda ma jo da. Uda. Olo tutu bah. Uda si Gultom. Si Gultom jo. Nga dos rohanta. Oke. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Lumobi ma di hamuna tulang nami. Dihilala roha do i. Ndang so boka roha sirang iba sian keluarga niba. Jadi angka tulang, molo kesehatan dihilala rohangku mansai tegang. Olo. Bahkan olo rapar siubeon. Alai sude i pos do roha nami di Tuhanta, Tuhanta do na mangaramoti saluhutna. I ma tutu. Alani i tulang, dohot hamu angka nantulang, nga pungu hami dison, i ma na mangkombari partuat ni inang bao nami on. Bope raja nami, nantulang, so sadia na tarpapungu hami songon mandohoti partuat ni inang bao nami on. Uli ma rohamuna di haroro nami, sidok boti ma jo hami raja nami. Mauliate amangboru. Asa tapasahat sisada hata ma, antong bola boti, amang parmusik na malo. Parlompan na tabo, na nialapan ma ho Simanagot, pinamuli ho Sibotari, naeng ro hami manomba raja ni hulahula nami on, bahen jo musik na hombar tusi, asa hupasahat hami siboanon nami on, mauliate. Gabe amangboru. Jadi sisada hata hami di na uli pargellengonmuna saluhutna, ndang sundat pulung tulang, ala so sangkot gabe palia, tung i pe somba ni uhum ni hami pargellengonmuna saluhutna, Tuhanta ma raja nami na manambai pasupasuna. Mauliate. I ma tutu. Las ma roha nami angka amangboru, tuanmuna i anggiat ma tutu gabe tu na dumenggan hupangke hami sinamot on. Tamba ni las ni roha nami di haroromu angka amangboru. Dohonon nami songon on. Martumbur ma pansalonganmu, marlomak ma panamotan di hamu tu joloan ni ari on. Hipas ma hamu di pardagingon, lumobi di partondion. Angkup ni naeng ro hami angka amangboru ala ni las ni roha nami ba. Tung pe holan husabi-sabi hami hamu ba, las ma roha ni badan dohot tondimu ate amangboru da. Naung sahat ma. Oh, i nama dos rohanta. Ba tong, ba masijalangan nama hita hulala ate. Jadi di hamu parmusik nami nga tung las. Oh, betul. Sai lupa ma on ba. Pasahat hamu ma jo parjambaran tu angka boru nami on. I do ningku nangkin. Alai tole ma. Hugoari pe. Tu boru, parjolo hubaen hami tu boru nami, boru ni, sahat tu bere ma on da, boru ni anggi ni suhut on. Ba pasahat hamu ma manang tu si Gultom di bariban do hita. Tu si Gultom parjolo. Ini, oke. Baru tu boru nami sian sijalo somba nangkaning, adong do hita dison borungku. Baru boru sian sijalo gonting. Sahat ma tu ho ito. Dos ma rohamu da, di hamu do on. Nemen ni. Oke. Ai, angka ida i paribanmu annon da. Nga digargar be dompet. Baen ma amang musik na hombar tu hami di na masijalangan on. Hugorahon hami ma dongan tubu nami, anggi doli nami, pinompar ni raja i Ompu Mangara Dolok manang Ruma Butar. Rap ma hamu dohot dongan sapadat nami marga Bajar. Rap ma hamu muse dohot boru, bere dohot ibeberenta molo tung adong dope. Hupasahat hami ma tingki on di hamu, hamu anggi doli nami pomparan ni ompunta Ruma Butar dohot dongan padan nami Bajar. Ro ma hamu. Songon i ma pinabotohon. Mauliate ma. Ro do hami dongan marpadamuna marga Banjarnahor dohot borunami. Rajanami dongan marpadan di joujoumuna tutu paboa nang marujung ni on situatuanta on. Ro do hami dison songon na belasungkawa di parmate ni inanta on. Molo hami dongan marpadanmuna Banjarnahor, ndang pilih bulu hamuna sude Simanalu dohot boruna. I ma di haroronami, lumobi hami Banjarnahor. Alana padan ni hahana dohot padan ni anggina. I do tona sian angka damang na jumolo laho. Rajanami, dongan marpadan, di haroro ni hami pada di tingki on, na laho paborhathon ni on situatua on. Saotik dohononnami angka ito dohot hamu dongannami angka dongan marpadan ampara niba saluhutna. Songon sidohononnami sian dongan marpadan. Dison mengorban ma hamuna di bidang materi. Pengorbananmuna i laho ma mangalului pasupasu, mangido pasupasu sian angka hami dohot angka sian hulahulanta dohot angka raja ni huta. Dongan marpadan, songon i ma sihol ni rohamuna, songon i do nang sihol ni rohanami. Nangkin hudok ndang pilih bulu hami, lumobi Banjarnahor, marga Simanalu. I ma na laho siingotonmu sian hami. Jadi borhat ma natuatua on tu ingananna, manang annon manang marsogot. Dame ma di hamu da angka amang da. Unang ruturutu da molo manjalo pasupasu amang da. Sahat tu ingananna pe tong ma martamiang hamu amang da, asa boi tarjalo hamu pasupasu i. I ma sidohononnami, jala i do inganan ni pasupasu na naeng sijaloonmuna annon sian angka hulahulanta. Jadi di haroronami on, alana turut do hami belasungkawa lumobi di parborhat ni inanta on. Tung songon dia pe annon na sipasahatonnami songon tungkoltungkol di parborhat ni inanta on, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Sai manghorasi ma simangot ni ompunta da, angka amang da. Olo, dongan marpadan. Sama inang. Jadi mauliate ma. Sai tumpak Debata ma tutu di haridingonmuna on, rinding saonari, rinding ma nang tu manogot haduan di pinompar ni lumobi inanta na jumolo monding on. Sada ma nang rohamuna marga Simanalu, masitungkoltungkolan songon suhat di robean, masiaminaminan songon lampak di pisang. Tung sada dibereng hami hamuna, sandok las rohanami hamu marga Simanalu tu joloan on. Jadi tung songon i pe dohononnami ma tu hamuna, asa binsar ma mata ni ari sian habinsaran, poltak ma bulan sian hasundutan. Asi ma roha ni Debata. Ditumpak Debata ma, tubu ma anak na marsangap di hamuna dohot boru sipudi jambulan. Emma tutu. Asa lomak ma inna bulung sihala, lomak ma bulung ni ompuompu. Manumpak ma antong Debata di hamuna di parborhat ni inanta on, mamanghorasi ma nang simangot ni ompu. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nga sahat be hata na uli sian hami dongan marpadanmuna, sahat ma hamu sude gabean. Emma tutu. Songon i ma pandohannami sian hami dongan marpadan, botima dongan marpadan. Haha dolinami, tung songon on pe parronami anggi dolimuna, las ma rohamuna, botima sidohononnami. Gabe ma jala horas, na hupasahat tu ho. Tu hamuna tulang nami marga Sihombing. Asa ro hamuna raja nami, raja ni tulang. Tulang nami Sihombing, sibaen saput. Nga rade be hami son, hami parberemuna marga Manalu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamuna saluhutna tulang nami. Angka tulang, hupasahat hami ma acara tu hamuna manang partingkian, songon i ma sidohonon nami tu hamuna tulang nami marga Sihombing. Mauliate ma di Tuhanta, ala Nunga sahat hami tu pogu ni alaman on. Alani na parjolo naeng dohononku di hita pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, na hudapothon hami di luat on. Hupasahat hami tu ho partingkian, laho mandok hata na uli na denggan tu ianakhonta. Naung tangkas huida hami, naung jumolo marujung ibotonami on, sian tongatonganta, nang sian tongatongamuna. Alani na pos do rohanami, angka bere, di hamu marga Manalu. Di parsirangan ni daging i, sian portibi on, manang na boha pe, tongtong do adong habot ni roha, manang na pingkiran na hurang. Alai na pos do rohanami, hami angka tulangmu manamiangkon tu Debata, tu angka tingki naeng ro di hamuna angka berengku saluhutna. Asa tongtong Amanta Debata na di banua ginjang manurusurus Tondi angka porbadia tu bagasan rohamuna, anggiat di pudi ni ibotonami on tongtong torang rohamuna. Jala pos ma rohamuna, molo dipasahat hamuna dirimuna tu Debata, na sai tongtong do toranganna hamuna, jala las rohamuna tu angka ariari na mangihut, ari sidalananmuna. Mauliate. Bapa sian Hutakerangan. Jadi, di ari na tiur, di parnangkok ni mata ni ari, hombar tu panjouonmuna, anak ni Manalu tu hami marga Sihombing, nunga tangkas hami jongjong di pogu ni alaman on, laho mamereng acara adat na tapungka di bagasan tingki on. Di hamuna laenami, ibotonami. Molo sejarah ni na songon on, di partuatua ni natuatua on, apapun yang terjadi harus terlaksana. Songon dia pe taho pogos niba, pasti do ingkon tinabunihon bohi niba di parmonding ni natuatua niba. Na paling borat, dung marujung ngolu namboru on, di pudianna do tantangan na mansai godang. Na naeng dohononku tu ho lae, Pak Jona, hansit do na matean ama dohot matean ina. Sarupa do hita nuaeng, ndang marama marina be hita. Au pe ndang adong amangku be, ndang umangku. Alai dung mate umangku, parpudi, hira na dao nama sude angka hahaanggi. On ma tantangan na paling sulit tahadopi di halak Batak. Boasa dao? Ndang adong be perkumpulan di tongatonga ni bagas on. Baen na mangolu do umakna, baen na rap marpungu ro sude. Na naeng dohononku tu ho, paboa anak sibungka bajubaju ho, situnggu singir ho, sigarar utang. Ai ndang piga anak buhabaju di tongatonga ni keluarga. Sada do. Na pinillit ni Debata do i gabe buhabaju di natorasna. Lae na basa dohot ho ito. Ingkon parbahulbahul na bolon ma ho di pudian ni namboru on. Ingkon sipanangkok na male ma ho, sipatuhot na bosur ho di tinodohonmon. Asa arga ho gabe dohonon nasida ma, ndang na matean ama hami hape, ndang matean ina, adong do amangnami, adong inangnami. Alani do ingkon gomos ho martangiang tu Amanta Debata lae. Asa marroha na ture angka tinodohonmu, laem, angka ibotom. Molo martangiang ho tu Amanta Debata, tupa do i sude. Ndang adong na so tupa baenon ni Tuhanta di hita na tinompana. Ai nunga dihophop hita, mate Ibana humophop hita, pasti molo mangalualu hita tu Ibana, dipature do ngolunta di portibi on. I ma dohononku tu laengku dohot ibotongku, songon i nang di angka laenami tinodohon ni laengkon dohot angka itongku dison. Hudok pe hata i tu ibana, ingkon na pinasangap do amang niba sasangap. Na pinasangap do haha niba sasangap. Molo pinalea gabe lea. On poda terakhir do dohononku tu hamuna on. Ala nga huae be. Molo dipasangap hamu abangmuna on, angkangmuna on, arga ma on di tongatonga ni portibi on. Molo dipalea hamu ibana, lea ma ibana ro di saleleng-lelengna. Ingot hamu i angka laengku da. Ndang adong siguruton di portibi on. Ndang adong arta siguruton di portibi on. Tupa do dilehon Debata arta di hita. Lului hamu ma, sian dia pasupasu, di tano i do pasupasu. Gulu tu tano i, nunga ise ro Debata hian disi. Singkop disi, mas intan ragam disi. Sian tano i do hualon asa adong ngolu niba siganup ari. Alani, na naeng dohononnami di parpudian di parmonding namboru on tu hamuna, angka laengku, angka ibotongku, susah payah hamu mamingkiri namborungkon. Dison adatna tulang gigi muse boanon marsogot. Boasa tulang gigi boanon, arga bona pasogit. Arga bona pasogit di hamu. Ditumpak hamu si tambak ni ompungmu dohot tambak ni bapakmu disi dohot angka bapaudam, i ma paboa arga bona pasogit i. I pasupasu do i, di angka na marroha do i mangargahon bona pasogitna. Alani di Ranggitgit, mansai une ma sude angka natuatua naung hudapothon hami. Marsogot di parmonding partuat ni namboru on nga denggan hian be sude disi. Alai angka persiapan sude disi, pos ma roham. Holan i do tangiang do sipatupaonta tu Amanta Debata asa ture partuaton pardalan ni namboru on marsogot tu tano Ranggitgit. Alani di hamu angka laengku angka ibotongku, ala memang jonok do angka tulangmu dison, di Banjar Toba, di Huta Karangan, di Sihorbon pe adong do angka tulangmu. Unang pola sai hami paingotingot, pasangap ma angka tulangmu na di Sihorbon ate. Dohot angka paribanmu, ida ma donganmu masisungkunan siganup ari, laho mangalean panungkolion tu ho, pamingkirion tu ho, hombar tu angka ulaon marsogot. Jadi, hombar tusi ma na naeng dohononnami, nian hombar tu adat na pinungka ni ompunta di Sihorbon, i nama ihuthononnami. Jadi molo hami sian tulangmuna Sihombing, adong do huparade hami son, ulos mambalas. Anggo mangulosi tondi Debata do. Alai mangulosi badanmu adong huboan hami son, kebetulan boi songon i partondingna, tontu ianakhon na boru on annon ganup ma sada be, sada ma tu pahompu panggoaran baoa, sada ma tu pahompu boru. Berarti pitu. I ma na huparade hami nuaeng, alai molo adong dope tambana, boi do i. Asa tung momos las badanmuna laho mangula ulaonmuna tu tingki na mangihut, asa momos hamu mamingkiri angka sipingkiranmuna di pomparan ni namboru on, molo nga las badanmuna, tupa do i saluhutna ate. Da. Gabe tulang, gabe. Jadi tu angka borungku, nang songon i angka parumaen, asa pintor tabuat ingananta be, nang songon i namborunami. Unang mandao-dao anggi. Jadi songon i do tutu di hamuna ianakhonnami, suang songon i ma nang angka borunami dohot angka helanami dison. Ro do hami mangihuthon hulahulanta manang angka tulangmu. I ma di naung matua dolok paribannami bagasan tingki on. Jadi siala ni i amang, adong do hupapungu hami saotik songon manungkoli hamuna di partua ni omakmuna on. Jadi tung songon i pe na boi tarpapungu hami amang, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Sai anggiat ma Tuhanta na manambai pasupasuna di hamuna di pudian ni anggi niba on. Jadi tung songon i pe na boi tarpapungu hami amang, las ma rohamuna amang da. Jadi, gabe jala horas. Tu hamuna parmusiknami, baen hamu ma jo asa hupasahat hami na boi tarpatupa hami laho mangurupi ianakhonnami on. Jadi laos pasahat hamu ma da. Godang songon i ma dohot helangku, dohononku do hata saotik tu hamuna, songon manosoi manang manungkoli pingkiranmuna di partua ni anggingkon manang natuatuamuna on. Jongjong asa diboto hami na pasahathon. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Pampusan anak nangkaning isi? Pampusan boru. Sian boru. Baru namboru nami ma. Sai si jongjong. Songon ma hamu namboru. Nga rade be angka tulang. Ndang. Si Pentus, anak tu si Pentus. Alai songon do anak hasianku dongan, i ma Amerika. Tusi ma pasahat hamu. Olo. Jadi songon i do pandok ni angka natuatua, asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan, asa arimu gabe molo tangkas hamu masipolooloan. I ma tutu. Asa masitambatuan ma parringgoman siborok. Amanta Debata do martua. Ari tangkas ma hamuna saluhutna diparorot. I ma tutu. Lomak ma silinjuang, lomak songon i baboan. Horas ma na tinggal di huta. Hipas ma tongtong na di pangarantoan. I ma tutu. Songon i ma hupasahat hami tu hamuna angka lae nami, iboto nami. Ndang pola pake musik on ate. Son. Pasahat hami ulos na las di hamuna. Tung tangkas ma hamu dipasupasu Tuhan saur nang tu panggabean. I ma tutu. Songon i ma sahat ni hata nami, mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamuna tulang nami. Angka tulang dohot hamuna angka nantulang. Di na ro hamuna mamboan eme na laho marlundu. Pola minta tolong tulang, sombangku tulang ndang minta tolong. Las ma roha nami disi saluhutna di pambahenanmuna i tulang. Mauliate. Las jala las ias ma roha nami manjalo i. Jadi pasahat hamu ma tulang. Oi amang. Molo tung pe, sude do hamu bereng ndang mardembar. Alai sai adong do hata ni na matua mandokkon. Songon hata nangkaningan i, boha pe sai adong do buha baju. Molo tung pe tu lae, jona do? Sude do hamu na dapotan angka bere nami da, hape angka ni pas pasti dapotan do hamu sude ate. Jadi songon i ma hurasa, songon i ma di hamu parmusik nami. Ala nunga dos be roha nami dison na marhahamaranggi, lumobi ma pomparan ni Borsak Sirumonggur. Asa naeng pasahathon dalan ni martamiang ma hami tu bere nami mambahen ulos, ba ma gondang na hombar tusi, sada gondang ma hita sude. Masuk. Metmet bulung ni jior, umetmetan ma bulung ni badebade. Denggan do halak marhata tingkos, alai dengganan ma hamu sude mardamedame. Emma tutu. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mangido hami tu hamu nantulang nami dohot nantulang nami. Asa tong buat hamu na di tangiangmuna, i ma anak hasiangkon, i ma si Peter on. Asa anggiat di pudian ni inang, i ma Ompu Jona on. Asa anggiat pintor dapot na sinangkapan ni rohana, jumpa na niluluanna. Songon i ma pangidoan nami, hami beremuna marga Manalu. Amang, baen hamu jo parjambaran ni halak on. Angka tulang on, olo. Angka tulang, nantulang. Ndang suda pulung nang so sangkut gabe palia. Ndang suda uhum i pasahaton nami tu hamu, tung pe sipasahaton nami na so sadia. Las ma roha ni ibana, las roha ni tondimu, di na ro hami manihutihut hamu angka tulang da, songon i ma hupasahat hami, paima so hupasahat hami dope annon angka parjambaran tu hamu. Mauliate. Toe amang, baen hamu ende tusi, asa ro hami laho manihutihut tulang nami on. Atur hamu ma tulang, maju hamu ma tulang. Asa sian hami, ro manihutihut hamu nantulang nami dohot nantulang nami. Gilihon tu angka boru na ginokhon nasida saluhutna na ro tu inganan on. Songon i ma songon soara boaboa tu hamu marga Manalu. Parmusik nami, naeng sombaon nami jo muse hulahula nami, tulang nami on. Ba jo gondang somba na bagak i. O, i nama. Dohot ma i. Annon dope. Angka amangboru gabe ma jala horas. Angka ito, tarlumobi laengku dohot ibotongku saluhutna ma hamu nang pinompar ni namborungkon. Parjolo sahali dohonon nami ma tu hamuna di na ro hamu nangkin na laho maniuk-niuk laos manomba-nomba hami. Tung mesek-esek do daging nami, marolo bolok tondi nami, songon pandok ni na matua do dibaen hamu tu hami. Ni hutur ni na dangka-dangka angka dekdek ebeng-ebeng. Ro hamu laos humiuk laos humomba hami, dibaen hamu do mangihut hepeng. Angka alae, ito, angka bere nami saluhutna, anggiat ma tutu tu tingki-tingki angka na naeng ro songon pandok ni na matua ma pasu-pasuhonon ni Tuhan i tu hamuna. Asa martumbur panabian antong manglomak nang panalongan. Tiur-tiur di hamu dalan ni angka pansarian, luju-luju tongtong nang angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Angka alae, ito, saluhutna pomparan ni namborungkon, tung songon i nunga sahat be solu sahat tu bontean. Nunga las roha ni badan nami, las roha ni tondi nami, raja ni hula-hula muna saluhutna. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Simonang-monang ma amang na malo nami. Ala na singkop hami marulaon. Hata ni na matua na mandokkon. Tu Sibaen Saput. Olo, olo, tulang. Boru nami. Tu boru, boru nami. Baen hamu jo tu boru nami, boru nami. Boru. Baen ma boru bere. Pasada ma. Bere, ibebere. Alai intor tolu baen hamu, boru, bere, ibebere, tolu, intor tolu tanggo baen hamu, alai sapiring. Nga. Jadi, on ma di boru, bere dohot ibebere da. Nga tolu tanggo baen halak i. Jala ma boru, bere, ibebere. Olo, tai nga dos be roha ise ke. Jadi nunga singkop be di hita, amang na malo nami. Hata ni na matua na mandokkon, binuat aek tio inna binahen tu panguhatan. Baen ma mansitio-tio laos padomu ma tu hasahatan.